Viendra le temps où les nations sur la marelle de l'univers seront aussi étroitement dépendantes les unes des autres que les organes d'un même corps. Solidaire en son économie, le cerveau plein à craquer de machines pourra-t-il encore garantir l'existence d'humains ce ruisselet de rêves et d'évasion? L'homme, d'un pas de somnambule, marche vers les mines meurtrières conduit par le chant des inventeurs. Nous sommes pareils à ces crapauds qui, dans l'austère nuit des marais, s'appellent et ne se voient pas, ployant à leurs cris d'amour toute la fatalité de l'univers. J'ai confectionné avec des déchets de montagne des hommes qui embaumeront quelque temps les glaciers. Enfonce-toi dans l'inconnu qui creuse, oblige-toi à tournoyer. J'ai, ce matin, suivi des yeux Florence qui retournait au moulin du Cavalon. Le sentier volait autour d'elle, un parterre de souris se chamaillant. Le dos chaste et les longues jambes n'arrivaient pas à se rapetisser dans mon regard. La gorge de jujube s'attardait au bord de mes dents jusqu'à ce que la verdure à un tournant me le dérobât. Je repassai, m'émouvant à chaque note, son admirable corps musicien inconnu du mien. Olivier Lenoir me demandait une bassine d'eau pour nettoyer son revolver. Je suggérai la graisse d'armes, mais c'est bien l'eau qui convenait. Le sang sur les parois de la cuvette demeurait hors de portée de mon imagination. À quoi eût servi de se représenter la silhouette honteuse, effondrer le canon dans l'oreille dans son enroulement gluant? Un justicier rentrait, son labeur accompli, comme un qui, ayant bien rompu sa terre, décrotterait sa bêche avant de sourire à la flambée des sarments. Dans ton corps conscient, la réalité est en avance de quelques minutes d'imagination. Ce temps jamais rattrapé est un gouffre étranger aux actes de ce monde. Il n'est jamais une ombre simple, malgré son odeur de clémence nocturne, de survie religieuse, d'enfants incorruptibles. Je redoute l'échauffement tout autant que la chlorose des années qui suivront la guerre. Je pressens que l'unanimité confortable, la boulimie de justice n'ont aucune durée éphémère, aussitôt retiré le lien qui nouait notre combat. Ici on se prépare à revendiquer l'abstrait, là on refoule en aveugle tout ce qui est susceptible d'atténuer la cruauté de la condition humaine de ce siècle et lui permettre d'accéder à l'avenir d'un pas confiant. Le mal partout déjà est en lutte avec son remède. Les fantômes multiplient les conseils, les visites, des fantômes dont l'âme empirique est un amas de glaire et de névrose. Cette pluie qui pénètre l'homme jusqu'à l'os, c'est l'espérance d'agression, l'écoute du mépris. On se précipitera dans l'oubli, on renoncera à mettre au rebut, à retrancher et à guérir. On supposera que les morts inhumés ont des noix dans leurs poches et que l'arbre un jour fortuitement surgira. Ô vie, donne s'il est temps encore aux vivants un peu de ton bon sens subtil, sans la vanité qui abuse et par-dessus tout peut-être donne-leur la certitude que tu n'es pas aussi accidentel et privé de remords qu'on le dit. Ce n'est pas la flèche qui est hideuse, c'est le croc. Ma renarde, pose ta tête sur mes genoux. Je ne suis pas heureux et pourtant tu suffis. Bougeoir ou météore, il n'est plus de cœur gros ni d'avenir sur terre. Les marches du crépuscule révèlent ton murmure, gîte de menthe et de romarin, confidence échangée entre les rousseurs de l'automne et ta robe légère. Tu es l'âme de la montagne au flanc profond, aux roches tues derrière des lèvres d'argile, que les ailes de ton nez frémissent, que ta main ferme le sentier et rapproche le rideau des arbres. Ma renarde, en présence des deux astres, le gel et le vent, je place en toi toutes les espérances éboulées pour un chardon victorieux de la rapace solitude. J'étais dans une de ces forêts où le soleil n'a pas accès, mais où, la nuit, les étoiles pénètrent. Ce lieu n'avait le permis d'exister que parce que l'Inquisition des États l'avait négligé. Les servitudes abandonnées me marquaient leur mépris.
La hantise de punir m'était retirée. Par endroits, le souvenir d'une force caressait la fugue paysanne de l'herbe. Je me gouvernais sans doctrine, avec une véhémence sereine. J'étais l'égal de choses dont le secret tenait sous le rayon d'une aile. Pour la plupart, l'essentiel n'est jamais né, et ceux qui le possèdent ne peuvent l'échanger sans se nuire. Nul ne consent à perdre ce qu'il a conquis à la pointe de sa peine. Autrement, ce serait la jeunesse et la grâce. Source et delta auraient la même pureté. J'étais dans une de ces forêts où le soleil n'a pas accès, mais où la nuit et les étoiles pénètrent pour d'implacables hostilités. Neige, caprice d'enfant, soleil qui n'a que l'hiver pour devenir un astre, au seuil de mon cachot de pierre, venez vous abriter. Sur les pentes dolents, mes fils qui sont incendiaires, mes fils qu'on tue sans leur fermer les yeux, s'augmentent de votre puissance. Ô nuit, je n'ai rapporté de ta félicité que l'apparence parfumée d'ellipses d'oiseaux insaisissables. Rien n'imposait le mouvement que ta main de pollen qui fondait sur mon front ou moulinait d'une lampe d'anémone. Aux approches du désir, les meules bleues de ciel s'étaient l'une après l'autre soulevées car mort. Là-bas était le faneur, vieillard masqué, acteur félon, chimiste du maudit voyage. Je m'appuie un moment sur l'appel du déluge et chantourne sa langue. Mes sueurs d'agneau noir provoquent que le sarcasme, ma nausée se grossit de soudain consentement dont je n'arrive pas à maintenir le cours. Un otard venu, esclavé dans la chevalerie pythienne, saturé de feu et de vieillesse, quel compagnon engagerais-je ? Je prends place inaperçue sur le tyran de l'étrave, jusque la natte fleurie où rougeoira ma cendre. Ô nuit, je n'ai pu traduire en galaxie son apparition que j'épousais étroitement dans les temps purs de la fugue. Cette sœur immédiate tournait le cœur du jour. Salut à celui qui marche en sûreté à mes côtés. Au terme du poème, il passera demain debout sous le vent. La ville n'était pas défaite. Dans la chambre devenue légère, le donneur de liberté couvrait son amour de cet immense effort du corps, semblable à celui de la création d'un fluide par le jour. L'alchimie du désir rendait essentiel leur génie récent à l'univers ce matin. Loin derrière eux, leur mère ne les trahirait plus. Leur mère si immobile, maintenant ils précédaient le pays de leur avenir, qui ne contenait encore que la flèche de leur bouche dont le chant venait de naître. Leur avidité rencontrait immédiatement son objet, il douait d'omniprésence un temps qu'on n'interrogeait pas. Il lui disait comment jadis, dans des forêts persécutées, il interpellait les animaux auxquels il apportait leur chance. Son serment au mont interné qui l'avait conduit à la reconnaissance de son exemplaire destin, et quel boucher secret il avait dû vaincre pour acquérir à ses yeux la tolérance de son semblable. Dans la chambre devenue légère et qui peu à peu développait les grands espaces du voyage, le donneur de liberté s'apprêtait à disparaître, à se confondre avec d'autres naissances, une nouvelle fois. Enfant qui cribliait d'olives, le soleil enfoncé dans le bois de la mer, enfant, aux frondes de froment d'où l'étranger se détourne de votre sang martyrisé, se détourne de cette eau trop pure, enfant aux yeux de limon, enfant qui faisiez chanter le sel à votre oreille, comment se résoudre à ne plus s'éblouir de votre amitié? Le ciel dont vous disiez le duvet, la femme dont vous trahissiez le désir, la foudre les a glacés. Châtiment, châtiment. Les clous dans notre poitrine, la cécité transissant nos os, qui s'offre à les subjuguer. Pionniers de la vieille église, affluence du Christ, vous occupez moins de place dans la prison de notre douleur que le trait d'un oiseau sur la corniche de l'air. La foi. Son baiser s'est détourné avec horreur de ce nouveau calvaire. Comment son bras tiendrait-il démurer notre tête, lui qui vit, retranché des fruits de son prochain, de la charité d'une serrure inexacte, le suprême écœurement? Celui à qui la mort même refuse son ultime fumée se retire, déguisé en seigneur. Notre maison vieillira à l'écart de nous,
épargnant le souvenir de notre amour couché intact dans la tranchée de sa seule reconnaissance. Tribunal implicite, cyclone vulnérable, que tu nous rends tard le but et la table où la faim entrait la première. Je suis aujourd'hui pareil à un chien enragé enchaîné à un arbre plein de rires et de feuilles. Femme qui vous accordait avec la bouche du poète ce torrent au limon serein qui lui avait appris, alors qu'il n'était encore qu'une graine captive de loup anxieux, la tendresse des hauts murs polis par votre nom. Hectare de Paris, entrailles de beauté, mon feu monte sous vos robes de fugue. Femme qui dormait dans le pollen des fleurs, déposez sur son orgueil votre givre de médium illimité, afin qu'il demeure jusqu'à l'heure de la bruyère d'ossements l'homme qui, pour mieux vous adorer, reculait indéfiniment en vous la diane de sa naissance, le point de sa douleur, l'horizon de sa victoire. Il faisait nuit, nous nous étions serrés sous le grand chêne des larmes, le grillon chanta. Comment savait-il, solitaire, que la terre n'allait pas mourir, que nous les enfants sans clarté allons bientôt parler? Héraclite met l'accent sur l'exaltante alliance des contraires. Il voit en premier lieu en eux la condition parfaite et le moteur indispensable à produire l'harmonie. En poésie, il est advenu qu'au moment de la fusion de ces contraires surgissait un impact sans origine définie dont l'action dissolvante et solitaire provoquait le glissement des abîmes qui portent de façon si antiphysique le poème. Il appartient au poète de couper court à ce danger en faisant intervenir soit un élément traditionnel à raison éprouvée, soit le feu d'une démiurgie si miraculeuse qu'elle annule le trajet de cause à effet. Le poète peut alors voir les contraires, ces mirages ponctuels et tumultueux, aboutir, leur lignée immanente se personnifier, poésie et vérité, comme nous savons, étant synonymes. À l'âge d'homme, j'ai vu s'élever et grandir sur le mur mitoyen de la vie et de la mort une échelle de plus en plus nue, investie d'un pouvoir d'évulsion unique, le rêve. Ces barreaux, à partir d'un certain progrès, ne soutenaient plus les lys épargnants du sommeil. Après la brouillonne vacance de la profondeur injectée dont les figures chaotiques servirent de champ à l'inquisition d'hommes bien doués mais incapables de toiser l'universalité du drame, voici que l'obscurité s'écarte et que vivre devient sous la forme d'un âpre ascétisme allégorique, la conquête de pouvoirs extraordinaires dont nous nous sentons profusément traversés, mais que nous n'exprimons qu'incomplètement, faute de loyauté, de discernement cruel et de persévérance. Compagnons pathétiques qui murmuraient à peine, allez la lampe éteinte et rendez les bijoux. Un mystère nouveau chante dans vos os, développez votre étrangeté légitime. Par un travail physique intense, on se maintient au niveau du froid extérieur et ce faisant, on supprime le risque d'être annexé par lui. Ainsi, à l'heure du retour au réel non suscité par notre désir, lorsque le temps est venu de confier à son destin le vaisseau du poème, nous nous trouvons dans une situation analogue. Les roues, ces gravats de notre moulin pétrifié s'élancent, raclant des eaux basses si difficiles. Notre effort réapprend des sueurs proportionnelles, et nous allons, lutteurs à terre, mais jamais mourants au milieu de témoins qui nous exaspèrent et de vertus indifférentes. Mourir, ce n'est jamais que contraindre sa conscience, au moment même où elle s'abolit, à prendre congé de quelque quartier physique actif ou somnolent d'un corps qui nous fut passablement étranger, puisque sa connaissance ne nous vint qu'au travers d'expédients mesquins et sporadiques, gros bourgs sans grâce au brouhaha duquel s'employaient des habitants modérés, et au-dessus de cet atroce hermétisme s'élançait une colonne d'ombre à face voûtée, endolorie et à demi aveugle de loin en loin, ô bonheur scalpé par la foudre. Certains réclament pour elle le sursis de l'armure. Leur blessure a le spleen d'une éternité de tenaille. Mais la poésie qui va nue sur ses pieds de roseaux, sur ses pieds de cailloux, ne se laisse réduire nulle part. Femme, nous baisons le temps fou sur sa bouche, où côte à côte avec le grillon zénital, elle chante la nuit de l'hiver dans la pauvre boulangerie, sous l'ami d'un pain de lumière. Devant les précaires perspectives d'alchimie du Dieu détruit, inaccompli dans l'expérience, je vous regarde, forme douée de vie,
Choses inouïes, choses quelconques, et j'interroge. Commandement interne, sommation du dehors. La terre s'éjecte de ses parenthèses illettrées. Soleil et nuit dans un or identique parcourent et négocient l'espace-esprit, la chair muraille. Le cœur s'évanouit. Ta réponse, connaissance, ce n'est plus la mort. Université suspensive. Révolution et contre-révolution se masquent pour à nouveau s'affronter, franchise de courte durée. Au combat des aigles succède le combat des pieuvres. Le génie de l'homme qui pense avoir découvert les vérités formelles accommode les vérités qui tuent, en vérité qui autorisent à tuer. Parade de grands inspirés à rebours sur le front de l'univers cuirassé et pantelant, cependant que les névroses collectives s'accusent dans l'œil des mythes et de symboles. L'homme psychique met la vie au supplice sans qu'il paraisse lui en coûter le moindre remords. La fleur tracée, la fleur hideuse tourne ses pétales noirs dans la chair folle du soleil. Où êtes-vous source? Où êtes-vous remède? Économie vas-tu enfin changer? Je rêve d'un pays festonné, bienveillant, irrité soudain par les travaux des sages en même temps qu'ému par le zèle de quelques dieux, aux abords des femmes. Bouche qui décidiez si ceci était hymen ou deuil, poison ou breuvage, beauté ou maladie, que sont devenus l'amertume et son aurore la douceur, tête hideuse qui s'exaspère et se corrompt. Le Mistral qui s'était levé ne facilitait pas les choses. À mesure que les heures s'écoulaient, ma crainte augmentait, à peine raffermie par la présence de cabots guettant sur la route le passage des convois et leur arrêt éventuel pour développer une attaque contre nous. La première caisse explosa en touchant le sol. Le feu activé par le vent se communiqua au bois et fit rapidement tache sur l'horizon. L'avion modifia légèrement son cap et effectua un second passage. Les cylindres au bout des soies multicolores s'égaillèrent sur une vaste étendue. Des heures nous luttâmes au milieu d'une infernale clarté, notre groupe scindé en trois, une partie face au feu, pelle et hache s'affairant, la seconde lancée à découvrir armes et explosifs épars, les amenant à port de camions, la troisième constituée en équipe de protection. Des écureuils affolés de la cime des pins sautaient dans le brasier, comètes minuscules. L'ennemi nous l'évitâmes de justesse, l'aurore nous surprit plus tôt que lui. Prends garde à l'anecdote, c'est une gare où le chef de gare déteste l'aiguilleur. Brusquement tu te souviens que tu as un visage. Les traits qui en formaient le modelé n'étaient pas tous des traits chagrins, jadis. Vers ce multiple paysage se levaient des êtres doués de bonté. La fatigue n'y charmait pas que des naufrages, la solitude des amants y respirait. Regarde, ton miroir s'est changé en feu. Insensiblement tu reprends conscience de ton âge qui avait sauté du calendrier, de ce surcroît d'existence dont tes efforts vont faire un pont. Recule à l'intérieur du miroir. Si tu n'en consumes pas l'austérité, du moins la fertilité n'en est pas tarie. La carte du soir. Une fois de plus, l'an nouveau mélange nos yeux. De hautes herbes veillent qui n'ont plus d'amour qu'avec le feu et la prison mordue. Après seront les cendres du vainqueur et le conte du mal, seront les cendres de l'amour. L'églantier aux glaçures vivants seront tes cendres, celles imaginaires de ta vie immobile sur son cône d'ombre.